Sekar, ngelah pianak dadua, I Luh Sukasti kelawan I Luh Wijasa. Disubané pianak madan bajang, liang ati raga dadi nak dua. Kéwala ada ané ngranang sebet, ngelah kurenan aukud, jeg matiktokan dogén. Kali jani koné mama, jeg kali idip ranjang, apa ya sebenarnya gaén? Nyakang kondén. Kali idip ranjang. Paling melah, kawin semeton Riyadi. Luh, Wijasa. Nang bangunang ragané, Luh. Né suba madan tajeg Sang Hyang Surya. Énggalang mai, Luh. Nah, Mbok, jani yang bangun, Mbok. Né jani OTW, OTW, OTW. Ih, kaja suung né masih ada nah. Wéh, Luh. Saja. Jani kaja peteng jani né. Buka, buka kacamata, Luh. Saja, saja. Mara kalah, Bu. Nah, kéné, Luh. Ada mbok nulung Luh kéné. Né ada tuturan mbok kéné, Luh. Nah, jalan ya, Luh. Nak ada éngkén, Mbok? Cek serius dogén kan, Mbok? Nah, kena ia memedih, Luh. Né ada tuturan mbok kéné, Luh. Mapan iraga luh nyama ngajak kaduana. Embok kawan Luh. Ngajak dari bapa di pondok, Luh. Melah-melahan iraga bedéwék. Saja, Mbok, bener pisan. Jani, waké kedua suba madan bajang. Melah-melahan iraga bedéwék. Saja, Luh. Ini jauh. Oh, yang ini. Oh, ini. Pada dihapus udah panjang. Dia sound gitu. Pesan tolong. Apa buin iraga ngelah panorama, duga i bapa ngajak i mémé. Sané nguyuang dogén gaé. Saja to, Mbok. Apa kadén gaé i mémé ngajak i bapa? Idup dogén gaé sebilang waé. Sik sareng mémé ngajak ibu. Saja pesan tolong. Jak cerai, jadi pokoknya cerai, cerai. Nah, aku udah tahu nek bapa dengan i mémé. Cerai pokoknya jadi lu. Saja sudah tolong. Jalan jani alih i bapa ngajak i mémé ke pondok, Luh. Jalan. Cerai nih, cerai. Cerai jadi. Kéngkén kenapa itu? Paling sing trima kéné, jak jani nih, baju jani, apa bunga jani? Nah, iya. Onyang apa pengangan jani, onyang? Nah, iya, kata yang tiang boleh, do tiang contohnya lagi. Nah, jak cerai pokoknya jani cerai. Bapa, kéto masih mémé. Nah, apa saja nuyutan mémé kelawan bapa buka kéné? Apa sané makada mémé, kéto masih bapa? Kéné nyén lo, bapa ni lo nak cepet curiga, kan kaya mémé lo. Kéné lo, mémé ni lo nak beketaro mami lo. Beli sewa nepuk uli duni. Jam apa sing trima, kalau lihat mémé ni lo. Ini semua sing trima. Mémé, kéto masih bapa. Do nak terus kecium-cium. Bapa masih jak curiga kuliah tekén mémé. Tolih nak mémé, sekian masih bapa. Saja masih curiga, sebut tepuk. Saja pesan to bapa. Cuma mémé. Nah, ada-ada yang malu bapa. Luh. Kamu jani ke Luh. Luh. Beli ini, beli, Luh. Saja beli, saja beli. Beli ngerasa beli. Nah, jadi kalah. Ini dah. Ini dah, kan? Jadi, Luh, nyangka, Luh. Jalan, jadi, Luh. Halo, jalan-jalan, Luh. Oke, bawa, Pak. Lalu kan habis. Ini kan ini. Ada yang kemarin, review only. Kali kamera penting. Jangan, jangan main. Jurusan? Bintang kecil. Menghias angkasa. Lagu ini. baos. Nah, gubang kéné mara ya. Nah, bumi ini Banjar Sekar, bumi seni, istilah seni harus bisa bahasa Inggris. Ci bisa gitu ya? Cang. Bisa. Saja. Ada. Ci harus bisa. Cang udah bisa atau kebun lain? Nah, tes. Bahasa Inggris. Sekarang? Now. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. Wéh, tumpek ké, kapan suci ya? Ada tumpek hari Minggu, pasti hari Sabtu. Oke. Ya bagus. Tuh, Haji. Sip. Nasi pepel. Tumpek. Wéh, nasi pepel tumpek. Oh iya. Yén nak luh jegég, tunggingan. Ada. Ada, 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 ada. Yén suba nak luh jegég, sing tunggingan. Iya, tuh. Rayu. Nah, monto kan? Monto kan ya ada nih. Penting kok. Tepuk tangan ya, gumun ké. Tangan itu. Top. Top. Iya, top. Oh, top ké kan mantap. Eh, iraga ini kan ngayah. Bes liwat kéné raga ngayah dini. Patut né raga ngalih gegelan. Undangan? Bener, bener. Ah. Dék, dék. Gegelan, ditu cang maan inspirasi pondok Banjar Sekar. Hah? Apa inspirasi itu, Dék? Ada cewek jegég, dua dedari, madan, ah, kita enggak. Ini ada, ada tuh. Nah, kita enggak. Nah, kita enggak. Eh, nyonyonen setondén gitu. Waké ajak dadua, nyupin besik nyaman raga. Bosan, Jo. Mati, Jo. Mati, Dék. Mati nyam penahan, mati tirta nih, Bos. Ngawang-ngawang. Iraga pasti harus ajak madu. Sedang, sedang, sedang. Lan jani tangkilin malih, malih jumah. Malih. Sing kerasa iraga suba di malun rumah madu. Pih. Jek. Mengebiar pintu. Dé, Madé. Napa suarane Madé? Nah, suba tengai né Madé. Apa suarane Madé? Eh, bisa. Beli bentar. Iya, Madé. Kita masih dulu. Iya, Madé. Adi yang kadang salah beli bentar, kalau beli. Nah, oke, ada apa? Nah, ada apa nih, beli yang ada? Kéné, Madé. Sing ada nyet keneh Madé ngalih gegelan, ngalih undangan. Sing ada keneh Madé kéto. Bener pesan, Madé. Sing ada keneh Madé ngalih gegelan. Iya, Madé. Baik, iya. Iya, Madé. Iya, Madé. Napi to, Madé? Nggih. Nah, apa boleh pakai? Suba zaman sosial media. Betul, Madé. Dija jani tiang? Tiang keneh beli ajak dadua ni mapondok geger. Ada lah gitu. Ada pesan ke pondok. Ada gitu pondok. Nah, gitu. Ini tadi punya itu beli. Nah, tenang, tiang penalihan, yén nawang Ida Sang Hyang Widhi suéca kén iraga, man céwék ané top. Eh, nah, supaya kita, Pi, jadi, ada yang ngomong. Lautang, Madé. Ah, lautang. Ning Gading langsat. Ah, tiang paniain malu. Hai, cewek. Wah, sampang masak. Yo. Yo. Eh? Yo. Ayo, Madé. Yo, dong. Yo. Wah, ya, sombong nih. Nyai lo. Ya, sengaja. Ada sih. Lo. Lan jalan saiban dulu di pujan kayu dulu. Ini cara ngerayu cewek sama. Oh. Jegég dulu beri jasa. Silakan. Bukan galak. Ilo hayu, jegég sakadi bulan, menyunari mana beli, main bali jaga jatuh hati. Beli bagus. Baik. Asik, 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 asik. Ah. Dua cing kombat ya? Toh. Sampai, Bos. Bentir nih, Bos. Senggol lah ke tangan, tidak ada bisa-bisa. Jangan jadi. Eh, iya dong. Dini beli mengantosa. Eh, kembali bertemu di jalan. Umadine beli kusing bani, beli wat galak reraman adine. Beli yén kenyang-kenyang. Eh. Ah. Lega liang kena beline. Dija jani adi melali. Sautin. Yang jani ke Klaten. Lan jani ke Penarukan. Lan jani ke Panggung Tiba. Apa tuh? Ada, yang tiga nih loh. Eh, ayo, ayo, ayo. Aja terus masih loh. Jangan. Ayo, ayo. Udah hadir, ayu. Col ci merayu. Nah, motornya. Beli bedak né, Luh. Sing ada nyak Luh mainang kopi, boh. Nah. Nah, mainang apa? Beli bentar, kéto masih beli mikir. Nah, jani kal mainang yang beli kopi. Ngiring, Luh, beli hijau kan ngiring. Béh, kéné demen ati jani dadi anak truna. Dini maparekan jeg anak santun. Elah ja cang Beli Gedé, bagus, sugih, sing ada kuangan. Mah matengan 100 kanti. Wah, kéné ramén penonton. Nyaksian drama gong Penaranda Kelod. Luh, Kadék. Loh. Loh. Jam, jam udah ada ayam ini, loh. Apa ada orang ajak ini di tengah? Bingung cang ban, di batis ini nengil. Cang ada cara ngajak. Aduh, nah, pasti lunas aku. Cang lah timpal, badan kebal. Ijo ya polon ya. OTW, OTW. Wah, dulu mungkin ah. Ijo ya. Nah, kalian coba. Jodoh. Apa kalian sih? Hah? Hah? Loh. Bal. Apa ada orang ini, Bal? Kal ci terus pepén-pepén, tajana ci nil. Aja stres aja. Aduh. Eh, tukang tabuh, apa namanya ci, cang igel? Né ci igel, cang coba ngamel. Yo modél sih, yo, bukan tim né cang igel, ini semangat, yo, ya Allah. Baser kejangat, kejigit, gedeg, kayak buat. Bara, senggol dong. Loh, kéné ngomong sing peto, sing bisa apa? Loh. Ini hati banget oleh kebal. Peto sing bisa. Peto sing bisa apa? Awak ngomong. Nah, dok, Bang, kasih nang sapo? Lah, yang makin gedé. Bagus. Lo. Men ujan tuni Lo di tegal, Lo. Lo. Saja asri dini di tegal Ilo. Jeg makejang ada dini. Bunga, sayur, buah, jeg makejang ada dini, Lo. Lo. Tadi kita cerita ini. Jeg ada kedis ditu, ajak dadua matinggah ditu, di bunyan kayuné, Lo. Tuh. Nah. Yén asan-asan ada cén tuh ané muani ajak ané, Lo. Ané cén ya tuh ané muani beli ajak ané, Lo. Nah, yén asan-asané beli, tuh jeg ané muani, Lo. Ané kapindah matinggah suud ané, Lo. Beli Madé, yén suba banyak bangun kéto, mula paling jeg demen nah. Lo. Ada di beli mai nengokin anaké buka Ilo di pondok. Nah, ada syarat yang katuturan beli tekén Ilo. Beli Madé. Unduk apa ané udah tuturan beli tekén déwék tiang beli? Nah, tegarang malu, orahang tekén déwék tiang beli. Lo. Di pradéné beli nyabatang misi hati beli di kuping beli. Ilo gedeg ya, Lo. Beli Madé. Kok udah tiang pedih tekén beli? Nah, tegarang beli. Orahang tekén déwék. Wantah uli makelo suba beli. Sini makelo lu kan. Ngadahang. Ya, ya. Hah? Pangidih beliné. Pang prasida Ni Milo majangkepan ngajak beli. Ngayahin anaké buka beli. Dakta nyen sujatiné pangidih beliné tekén Ni Milo. Beli Madé. Yéning buat ento sané raosang beli tekén Ida Betara, tiang nunas ampura, Beli. Tiang tan prasida ngisirin kayun beli. Tiang mapamit, Beli. Oh, iya, perang tuh. Di monto-montoné suba beli ngraos tekén anaké buka ento. Sing ja Luh nyidang ngisinin kemah beli. Yéning inggabayang beli cara nak matanggeh nyen, Luh. Jeg mula sing ada ané pesan nyidang bayang Iluh tekén beli. Nah, sing ja kéngkén. Dumadak-dumadik Ni Luh ngamolihang anak muani ané bagusan tekén beli. Wibuh ké Lanto Brama. Kéto ya pangajap beliné tekén Iluh. Nah, tuah amonto beli nyidang raos, beli mapamit. Galang asal keneh beliné. Disubané beli, disubané Iluh ngenyatin anaké buka beli. Misadia Iluh kal majangkepan ngajak beli, ngayahin anaké buka beli. Nah, né jani pang sing setengah Luh. Lan jangan jani kema ka pondok, pang sing I Bapa ajak I Mémé makelo ngantosang Luh. Nah, Beli, jalan jani raga ka pondok, Beli. Apang tusing setengah jalan I Bapa ngantosang. Lan. Duh, kéné suka manguné mekelé gedé ya. Yén sing bateh cokor, ya sing bangun kok. Nah, kita lanjutang libur, Bang. Oke. Bang, ci suba ngending. Nah, coba ngending hibur malu penonton. Apa kadé petang gitu, cang ngerti sih. Ya, cenak gini. Bal. Kénkén kamu tidak bisa ci kawan. Kejana hati dia. Eh, ngok, ngok. Nah, Bal. Ci bisa kan, Bal? Oh, nah, enggak, enggak. Saja dan ikut, nah. Oke. Ci makamen, ci sing bisa. Jangan ngaé. Wah, kamen kén ci poléng. Loh, kéné modél. Sehingga hati wé, Bang. Aduh. Gedé. Aduh, lucu sih kan udah. Apa kada orang aja? Wah, lan, lan, dong tembak bukanya. Wah, tu kocok nang itu. Binungan kayak. Ngerti ngerti dong tembak yang sakit lima kan. Ini apa sih ngerti, Mas? Aduh. Nih, tuh, boleh nak. Gini saya mesin. Nah, Bal. Pasti lengan satua. Landa jani gludin mulai gedé ya, suba ya san bangun nih. Nah, nah, Bal. Jalan, jalan. Mekelé gedé, medal, dumun medal. Jam subuh tengah, mekelé gedé, mekelé gedé. Lot, sareng kebal, dah coba ning pegahan, Lot. Woi. Bang, adi sengaja kunci. Nah, nomor itu atasan telah jadi dapat. Giring, giring. Aduh, ni lané peteng kacau nah, coba nih kelas dulu, nih. Ayo, ayo. Tadi bilang betul. Hei, kedat, kedat. Ini cuma ratu ramé. Aduh, lah, rada kacau mantu, mulai kayak, mulai kayak gedé. Betul, betul. Nah, coba deh di samping aja lo. Oh, oh, saja. Nah, nah, nah. Ngobrol nanti. Wah, ya. Jaya, jaya, jaya. Loh, kéné bagus ya, para anu sih, kuliah ya, kan? Oh, kenapa lah kéné? Di selam sih, di patos selam masih ada sih kuliah. Nah, suba tawang, mekelé gedé, mau paling bagus ya. Nah, kalau kita kelas. Kelas. Oh, nah, kelas. Wah, mara tepuk galang gumi, busan ja peteng. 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 Aduh, aduh, lain siapa penonton? Majar ring matian, Man. Matian, Alit. Oh, iya. Majar ring penonton. Ada ngadé. Ini, wah. Ada. Di kaca dini nengil, itu nengil keluar. Nggih, majar ring sami. Semeton sareng sami, sané minggih dini, di wantilan. Kondén sun mabeto. Oh. Beuh, ramé aja. Bahasa. Ibu-ibu gitu, oh. Lansia. Lansia minggir. Ini bajang-bajang. Oh. Ini bapak-bapak. Oh, menteri di tengah-tengah apa tuh? Nah. Kéné, kéné kan parekan. Ada bisian nih. Orto, cara kucing kerja kan, orto jadi nih. Mencang ya nih. Oh, betul. Bang, sambutan ya. Oh. Om Swastiastu. Oh, cakaya bangsem sagoca. Sanlek gitu nih. Wah, sini sandro. Oh, nah, nah, jadi lah. Om Swastiastu. Majar ring semeton sareng sami. Tiang niki ngatur ngayah di Sareng. Wah, di wantilan Désa Penarukan, Adat Penarukan, Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali. Jember. Oh, Jember, nah, nah. Ya, ci bisa. Oh, boleh, boleh, boleh. Nah, ci, ci, ci. Engsap kada cang kebal di samping, ah. Loh, sekan kada cang kebal di samping, ah. Jak makelé gedéané bagus kéné lah. Eh, oh, ci gitu. Cang payas, berarti cang itu cang terus kayak gitu. Oh, payas cang itu cang. Oh, terus? Oh. Eh, menepai banci. Ah. Senggol dong. Oh. Oke, bagus sekali. Kayaknya udah persen nih penampilan saya. 101. Oh, eh. Oh ya, boleh, cang takon ya. Ané maluan parak cang atau sih benar? Ini jadi tak cang buat tadi. Eh, tepuk tangan, tepuk tangan. Cang, cang buat tadi judul semalam. Karena cang lambat mai. Mudah-mudahan ada yang lambat cang mai. Oh. Oh, itu kan tadi judul lambat cang mai. Atau sebenarnya. Jadi cing tak utang, jadi cing parak cang, jadi ngomong cang kucit. Selama deres. Oh iya. Cing, mau cang takon sekan. Nah, ci itu apa sebenarnya bakat ci yang tadi parak? Bang, lu penonton, Bang, Bang. Bang, sing sekelas tahu. Alin foto. Dewan yang foto ini. Aja. Ci kan, Bang, kita belajar. Oh. Ini barang. Ijo. Ci, dan kan, Bang, belajar. Oh. Oh. Ci kan, Bang, belajar kan di barang. Oh. Ané disuruh batin, ci kan. Oh, Cang asisten balian kan, ci. Oh, benar. Dan ci disuruh batin. Oh. Biasanya kan asal video. Nah, nah, coba dong. Bang, oh, nah, nah. Sing gitu, Bang, sing ragu, Bang. Nah, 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 nah. Nah, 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 ci. Suba ci. Mungkin aku malu. Wah, wah. Nah, coba ci ngomong. Nah, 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 coba deh, Mekelé Gedé nih, tos, tes, tes. Ada, ada, ada. Pelih kelakuan. Aduh, pelih kelakuan. Cek Mekelé Gedé, Pak Kajang. Nah, wah, nah. Mana, Lé? Sing lucu lah. Oh, lucu. Wah, wah, wah. Wah, wah, ini. Oh, iya. Lah, lah, orang ini apa pada petang? Isi black ini, pamor apa dulu, apa ya? Pamor aku, jadi sampai ini. Ya, aku. Oh, wah, wah. Oh, nah, nah. Nah, nah, nah. Boleh, boleh translate, kan, translate. Mendingan. Mendingan. Oh. Ci, mulai gedé besok, gedé. Ajak ci, gedé. Besar, Jang. Tadi, mendingan. Mendingan layang-layang. Oh. Aku, aku, aku. Aku. Sama sekarang. Yang mendingan ini, Cak. Oh, aja dulu, aja dulu, nah. Nanti cak siapa, anak sih? Nah, nah. Boleh, boleh, boleh. Layang-layang Bagus Wiranto, minta tepuk tangannya. Tengah nih, Bos, senggol dong, tuh, kadén. Beli jantung, beli bunga. Asik. Di mulai ini coblos ke senggol, kagak. Jantung, bunga, senggol doang. Tidak, Pak. Oh, Cak. Sing, sing, sing. Layang-layang tadi siang, bagus nih, layang-layang nih. Swastiastu. Gitu sih, gimana? Layang-layang, matembang malindang. Nanging sayang, yang layang. Konden, konden. Asal coba lucu sih. Asal coba sing lucu nih. Oh. Tengah. Oh, tengah. Kijo nih jani pantes nih, nih. Wah, gedé-gedé. Jani pantes. Wah, oh. Ah, oh, gila. Ada. Cang, i cang, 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 tiang. Oh, tiang. Tiang i kabuat kemang sarang. Jadi, Mekelé Gedé, melali ka peken. Tapi, bapak boleh aja. Dah, si beler. Beler, si. Jadi, sebenarnya ini tujuan di Panawang, udah tadi sareng sami ané dini lewat jalan. Ngalih cewek. John. Ke kafe ngalih cewek. Ya, jadi saya usir aja nih. Bang, ngalih cewek, John, ada ini. Nah, isi. Isi. Gek. Ajak apa-apa, Aji, isi lah. Wah, wah, bincang. John jadi pantas ini, tipis. Tipis. Oh, ini Cina. Lakar aku ka peken, ngalih cewek, peken mabuk-mabukan. Mabuk-mabukan. Oh. Dia jadi tim. Ibun makeling gedé. Hah? Bang, Lon, lan jani, lan. Nyempit sawah kambing. Oh. Boya-boya. Boya-boya. Oh. Oh, panjang. Panjang. Giring, giring, makeling gedé, giring. Giring, giring, giring. Oké, lingsir, medal, lingsir, medal. Niki putran i déwané, jani pacang nunas jinah, oké, lingsir. Ablok. Tiang keliling. Itu masih cai kebal. Dong, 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 tumbén anaké buka cai tangkilin ring ragan gelah. Man ada apa? Nunas sugra nika mangkeliling lingsir. Tiang jagi pacang nunas jinah. Tiang keliling gedé nika. Sugra nika mangkeliling ibu. Putran i déwané jagi pacang kagendong. Karena, mangkeliling ibu. Adi, dong dayanin suba. Jani cening bagus suba madan purna. Kéwala tingkahné nu cara anak cening, Adi. Nah, kéto beli. Cening bagus cara jani, ya. Demi pesan mapoya-poya, majudi, cara jani kéto pesan cening bagus, beli. Nah, jani Adi menahan. Kénkén benehné, iraga dadi nak tua, tekén ia di cening bagus. Cara jani, ya, i cening bagus sampun mayusa selaé tiban. Nah, cukurin, cening bagus, beli. Ya, saget ia buka nyén cening bagus. Adi, tuturin, lemekin ia cening, pang nyak ia ngalih rabi. Adi, ning suba tiwasin. Putran beliné, kéto masih putran adiné, cening bagus tangkil. Nang kaukin cening bagus. Cening, cening bagus sayang, mriki cening. Cening, cening sayang. Sayang cening. Gedé, Gedé. Patut, patut, Gedé. Siap. Oh. Dong kéné-kéné dogén, nah, cai-cai pianak gelahé. Sabar, Ji. Sugra nika mangkin lingsir. Niki nak sampun jaman nika ke WC, ngalih ke kafe, ngalih cewek nika mangkin lingsir. Cening jani bagus gaya. Adi cening sampun selesai nika. Nak rabi cening mangkin cening. Nyén yang ngajak tiang? Sebaya tiang ngumpul ke kafe. Ngalih cewek, timbul koyak-koyak, sing ngitung, Bos. Patut nika mangkin lingsir. Nggih, mangkin cening madué aji, aji ceningé sami naik ibadah santun. Masa ngalih rabi abesik ten ngidang cening? Alihan tiang rabi pang jegég calon ibu tiang. Ring. Ring. Doi buat cening dogén, gelut cening aji, gelut kapah-kapah engkén ya, Ning? Engkén, yang gelut aji. Adi tilu kéné kan mana? Jelas sebenarnya. Aji lagi tiang gelut aji. Ibu pidan yén ngénang tiang adi sing patuh aja aji. Men lagi gelut. Bal, aduh. Wani cai, Bang. Wah. Dong kéné-kéné dogén aja cening. Yén seken Aji Sakti, alihan tiang mantu, alihan tiang kurenan pang jegég calon ibu tiang. Sing itu, Bu. Bagus ya. Bagus aja. Timbang jadi yang cepot. Ini asisten menimbang tahu, Bu Haji. Itu gede. Oh, ini boleh itu gede. Ning, cening bagus, sayang Déwa. Dong éling-élingan ragané Déwa ning. Mangkin Déwa suba mayusa selaé tiban. Sampunang mapoya-poya dogén. Nahang cening, mangkin rabi rerehang Déwa ning. Itu cening, sampun nuturin cening mangkin. Ibu nak makeneh madué mantu, saking cucu. Nah, mangkin cening, saking cening rabi, mangkin, nah. Nah, lamun kéto, Ibu. Nang nén dijebok gelut yang Ibu pidan kadén tiang mantu ini. Eh, iri ci, iri ci. Eh, mani cang tadi gedé, cang tadi papa ci. Nah, ya papa, gedé kan kok bisa gitu. Ning, yén unduk ngrerehang anak istri ukud. Élah pun aji ning. Élah pun aji. Aji ngelah. Sawitra, madan ia I Nyoman Karang, ngomah ditu di Pondok Banjar Sekar. Mémé ingetang aji, ia ngelah pianak bajang nak dua, madan I Luh Sukasti. Nah, yén kéto, ang aji kema mamadik ka Banjar Sekar, ning. Nah, lamun kéto, duurnya tekening tiang. Moné bagus pianak aji, yén alus nyak, ning. Gimana setiap di gedong suba nyuh ba cai. Eh, sampun. Suba, Bal. Nah, yén kéto jalan. Tut lampah lah. Ngiring, ngiring, ngiring. Tablak. Ya. Kéto masih cai kebal. Sing ngrasa pajalan gelah nekat sebenarnya di Pondok Banjar Sekar. Dong, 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 né masih. Ané jén ya umah Nyoman Karang. Jadi ngapit yang terjadi. Tepuk cai, Bang. Yo, Bang. Nepukin. Tepuk sana. Wah, oh. Nah, ya kita jalan. Jalan. Ngiring, ngiring, ngiring. Bah, né apa ya pondok Nyoman Karang? Man? Nyoman? Nang dong pesuan. Awak Nyomané Nyoman. Ada ke Beli Gedé ngerangin pondok. Aku ada Beli Gedé. Nyoman, ada nénten beli. Teka ngrauhin anaké bapa Nyoman. Mula ada ané bakal. Wang beli tekening Nyoman. Nah, melinggih mangkin Beli Gedé. Hah? Karena orang yang abuannya yang berlangsung. Tapi jadi bausan Beli Gedé. Nyoman, ada nénten beli teka mai ka pondok Nyomané. Mula pacang ada ané saratan beli tekening Nyoman. Kéné Nyoman. Beli ngelah pianak truna. Nyoman ngelah masih pianak bajang. Nang dong raketan tali pasawitrané. Pang nyidang panak Nyoman ajak kalawan pianak beliné majangkepan alaki rabi. Kéto ja Nyoman. Ulun ampun beli. Tiang sing nyén bani. Tiang mesrah kén pianak beli. Luh, sukasti Luh. Hah? Itu masih kayak kablok. Jegég-jegég saja pianak Nyoman Karang sing itu. Sing cocok angon gelah mantu. Cocok pesan kalau boleh. Cocok, Bang. Nyonyo. Bah, saja. Nah, ada anu dong, Beli Lingsir. Luh, né ada pasawitran aku. Uli pondok banyak satu. Lakar kejangkepan hidup sareng mokan. Beli Gedé, mangkin Luh. Luh, yén Iluh nyak dadi mantun gelahé, apa tagih Iluh? Mas, pérak, berlian, adi rasa umah pondok Luh né jak matingkat ban gelah prajani Luh. Né, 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 oleh. Aban-aban gelahé. Mas, pérak, jak onyang. Tiang nunas sampura Bapa. Tiang tan prasida sida kayun Bapa. Wéh, jak cai saja lima belas, jak cai. Wah, né mara saja nak Luh belog. Ajak idup sugih sing nyak. Hah? Mirib Nyoman sing nawang. Among nyén Beli Gedé né, nyén I Gedé Basur. Kénkén penadiné yén Nyoman sing ngisinin keneh gelahé. Mirib Nyoman sing nawang. Sing nawang ya, Blat? Sing, Sang. Nih, cai. Ngenih pabahan cainé waké Nyoman Kalang sing makirig ka soku. Autang. Bah. Né mara saja nak tua belog né. Belog sesajan. Nah, kéné, kablok kebal. Ngujang raga dini nanan sakit ati. Mulih. Apa pas-pasan mulih? Cening, kéto masih adi, dong paekin ibu cening, aji cening. Cening, cening. Aji, cén kurenan tiang sing adi jegég cara ibu tiang. manis dari lu. Iya, kan tiang manis. Terus, apa ya ada pilone? Ni, ni, Ijong kan duduk sepago ni, lo. Sepago tetep nih, jadi apa? Yén beli ngaba pes duang tali, mangga deh embon. Jamin geger? Jamin manis cara tiang. Tiang atuh nenten nyinah lah. Kanggo nih. Bang, gak jadi asik foto sih, Bang. Asli yo. Ajo, Ci. Masih Bang ini saja sudah ya. Terang. Wow. Giliran ini. Gek, apa tuh, Gek? Oh, siapa, Gek? Gek. Wah, ini ada semua nih. Apa nih? Apa? Ini kamu sih. Apa lagi, Pak Luna? Katos kene apa warnane lho? Betul nih. Oh, balik, balik nang pangsit budi, beli, beli, balik. Siapa yang Beb, jangan pakai gap. Gitu nih. Nah. Oh, jam 12.30 nih. Takone apa ora apa? Bakal. Oke, begini. Bentarnya. Loh, coba dong. Loh, ada situ, banyak. Beli dini mau belanja nak masih habis. Yang dibuka. Napi itu ya? Blak, blak, bensin bis, blak. Wow. Ini ada beli udah jadi cara dan beli loh. Nah, non beli nanti dulu. Benar, belum tahu ini, Pak. Ini apa? Ada belum? Pakai biu. Paling cantik ini. Wah, mesti yang ada di Oh. Ada kan? Ini nomor ciptaan. Oh, ini berbagai macam biu loh. Ini pada ada jadi, saya tahu. Halo. Wah, bocor tak ada anak tuh, stres-stres. Cocok sama ibu ini, Bang Aji, belanja dulu, Bang. Cocok, cocok. Apa sih takutnya stres-stres? Boleh nggak? Cocok. Oke, itu, Bang. Iya. Dah, dah. Itu, Bang. Borong jadi saudara. Ah, borong, borong. Iya, iya. Iya. Sing ada. Sing ada. Mesti aja, Bang. Gimana, Bang, ini? Boleh gini. Ini ngajak buah-buahan, cak manis, cara punya belakang. Oh. Wow. Di petani saja, di. Aja, di. Di mati sama tangga, ini ngajak, ngajak, kembung. Kembung saja apa, kembung, apa tuh, anu? Oh, saja itu kembung. Si depan itu kembung-kembung. Ada pensiane, kata biu. Ada pensian, kata biu, berbagai macam biu, ada apa? Termasuk biu ini. Oh, takutnya mati geger rasanya. Biu, biu, itu. Oh, ada biu cipo. Wah, ada, ada, ada. Sembako. Sembako, sama, sama. Ah, salah. Né mara dadi apa? Yén né tepuk cang uling segi belakang. Ini agak, ya, lumayan lah. Jadi agak, anu lah, keras nih. Anu. Oh, jadi agak keras. Cinta kau ini apa kata kau? Tes, tes, tes. Jadi, oh, bunga apa, Bang, bro? Bunga sandal. Pak, ulun macam bunga sandal, menyeramkan. Sandal, bro. Mani, bro, apa tuh? Asalnya ibumu dagang lontong ya? Iya, benar. Saya bantu, Bu. Oh, ada, bro. Bro, bro. Yang beli, beli cuma 250, 200, 250, ini bayar, bro. Lagi 5 kali. 5 kali. Kamu tahu nggak perbedaan kamu sama matahari? Nggak tahu. Kalau matahari menyinari bumi, kalau kamu menyinari langit. Jika dia masih cakep. Nah, ini jadi rayu Asia ini. Cinta matan si Bamboy. Iluh itu seperti bulan. Nah, iluh itu seperti bulan. Kalau bulan menyinari bumi, kalau iluh menyinari beliau. Nah, lamun kita kalau borong nih. Tapi dengan catatan borong ini, makan lah. Ngajak beli baru siap ya. Bejelem-jelem di mana sih ini? Borong. Ayo lah, masih borong. Yén ci asalné né milih dari tipe ci, siapa tipe ci? Paling sukanya. Paling sukanya. Itu. Nah, coba ci samping ya. Coba ci di samping ya. Yén ci, yén ci, yén asalné. Nah, coba ci di samping ya. Yén tolih cang, ci kurang pas, ci. Dadi tukang ngorong-ngorong, ci cocok. Ci, ci cocok, ci, aku seneng gitu. Yén ci, ya, tukang aspal lah. Yén ci tukang aspal, jani rayu kan saja, ci cocok. Rayu, magendingan, ya. Kan orang satu, ayo, saya junior sih. Oh. Iluh bisa magending. Magendingan apa Iluh bisa? Nah. Pempek urut 2 minggu. Masuk. Beli kada di tengah-tengah. Timbang tiang adi, lecis, lecis, lecis. Kesempatan dalam kesempitan, Ratu. Banyak promosi. Oh, nah, ini apa bisa ini, Dek? Tenang. Yén mati to nak sing ngajak-ngajak. Cinta sejati. Sik, lo, lo, lo. Rasa yang jani beli padidi, untuk marah, Ujang ke kamar mandi, Bli. Boleh, Bal. Gede, gede, gede. Gede kan model paling gede. Ada versi lagu. Iya dong. Lagu khas Batak. Oh, iya. Ané kéné lah. Musik kerasa. Ada sing ngasang beneh lagu. Pantes nadané saja bujuk. Ini lho, diastun beli sing ada beneh laguné pang ilung, pang ilung, yang penting cinta pikir. Asik. Tuh, iki kéné sing bisa ngeling. Wah, ini bisa. Ini lagu India. Ya, coba tes malam. Icuk, icuk, kota. Di mana lo masuk? Ci tadi batur tuh, kalau gini. Ah, nah. Saya di batur. Jan. Boleh, sini ya. Jan. Nah, ini baturnya. Ayo. Nah. Oh, maksud tu, Bal? Pran ganti ni. Ci ganti ni, ni percaya aja. Adi bunga hidup beline, belahan jiwa beline adi. Dong sampunang kadi mangalahi. Saurip Bali tresna. Kéngkén to? Niki mua asli napi sampun bocor, Sarkar? Niki mua. Adi pasang ke bocor. Eh, cocok nih, mua apa ada nih? Mua apa? Nah, kan paling gedé, tadi apa batas luwung? Ayo, mua apa ada nih? Oh, bocor. Nah, aduh. Oh, ya, ya. Sebenarnya jenengé cara aspal. Oh, ah, ampun. Oh, mara cang nawang. Mara cang nawang, Bal. Kéto lah jenengan bok ci ya. Ini bagus ini, Pak. Makanya tato, Pak Ji. Oh, ya, cara kéné gesek cuma. Cara mungkin terasi. Eh, Rinso apa ngomong? Oke, toh. Oh, karena cang kéné ngerokok kan kayak cang kéné jadi bunga cang. Oh, meci, selem, kalau bok ci kéné, engkén lanang tuh. Oh, ci. Loh, lamun kéto, wadih, layu ilo, ilo. Bosan beli layu ilo, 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 ilo. Beli ilo, ilo. Cai jelema belog saja tolih jadi mekelé gedé tiang. Bagus. Oké. Cai saja sing cai nyak. Men, nyak. Ilo ajak mekelé gedé tiang. Cuma cai né ané réot, mendingan 100 ganti. Boya kok tiang pesan orang sing nyak, Bli. Eh, cai jelema luwung belog, cai. Saja jelema luwung belog, cai. Apa tadi, Ci? Cai jelema apa? Oh, jangan. Cang sugih. Apa nih, Ci? Ci nyak kéné beli mirah, mas, batu, batu ya, batu akéh, batu aji, punya apa, Ci? Oh, dengar, dengar. Ini belum. belah. Apa lagi cari mental? Eh, musuhé ci mah ngirim dia. Nah, NTT nih. Ampura ya, ada kata NTT. Kita jebakan si bau, eh. Eh, cai bentar. Cai, cai, mungkin cai. Bani cai main ngatur-ngatur, sudah buat rumah. Mungkin percaya, si kawan kita, ya, beli warung. Eh, cai tiga. Né Bali Tirta, sing jejeh kurenan cai. Biar cai sugih, biar kurenan cai sakti. Jelema sing mikirin. Eh, cai Bali Tirta, cang sudah sugih. Apa sing nyumbang cang tanah, pipis, genep, di Bali. Oh, tuh, tuh, dengar, dengar. Nah, jani dulu biasa tuh. Jani lagu tiang, nyén sejatiné nyidang aku terus pasti. Nah, ci dong walék. Men kéngkén cai, cai lagi. Ci kal ngancan cang silat. Hah? Boxing. Muay Thai. Hah? Solid soccer nih. Nah, ini gitu bukan tantang. Nah, jadi buktian. Asal ci bukan balian, ci. Tajo tulis-tulisnya. Tajo lah. Hei, najin cang pada. Nah, kawan nih. Pancing kalah gerak aja. Eh, boleh tenang, boleh nih. Baru waktu itu. Cara batu hitam. Pasir kali lautan. Lawan nih. Nah. Kemudian kesaktian orang kuat Cina, tiga lawan. Wah, dekat sih, kuat. Balakan aja nih, semua balakan nih. Tinggal iya penelitian nih. Nah, jadi nih. Jangan lalu, ya, jadi nih. Tes, tes. Kéngkén asalné tiga orang, ah. Di jelek-jelek tu memang, ah. Eh, cai mati itu. Titiang ajak diskusi. Apa? Itu masih ini. Ini jadi tiang lakar ajak Ida Suprasti. Itu kepada saya. Pak Madé yang ngajak. Terus, men kita beli, beli, men kita ngajak ini ke pondok, ngajahin anak kita tuh. Adi, adi jeg, kanti kali jani cenik bagus kondén masih uling Bali. Adi, adi jeg, ada nak kauk-kauk né teka adi. Aji, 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 ibu, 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 tulungin tiang, ibu. Nanging masih belum. Ibu, tulungin. Aduh, kejam tiang, kejam tiang. Nin, dong nepuk aji kan, jadi kejut, Nin. Pada tiang goyang. Ibu, sareng aji. Tiang sing terima, tiang kalahan ajak I Madé, ané madan Madé Tirta, nyén ané madan Madé Tirta, cek matian. Rugi tiang ngelah Aji Sakti. Tolih pianak aji néné, tolih. Kablok, tolih kebal, melalung sampai bes-bes pada ya. I Madé Tirta. Maka tiang sing terima, cek matian, tolih pianak aji né. Daster kan pesu. Daster ipun jenengné nih. Mana tuh, ya? Nih, nang dong jeneng Sumanangsaya nih. Wah, nih, lo, I Madé Tirta ajak Nyoman Karang lah, kayak. Hah? Bagian aji ané ngwerangin ya I Madé Tirta nih. Yén sing becik jagat. Mapicantian bakal ajin tiang makita mutah diri. Aduh, cang sesaja. Yé, kanggo cening prawanan. Nah, yén kéto, antosan aji, iring ipun di déwané. Nah, lamun kéto, wéh, cai ka bengong cai. Ci kia. Ci kia, ci promil makan. Nah, lamun kéto, ci, ibu. Bot, bal, lah jani. Mulih. Pokokné sing trima, ci, cepatian balik kéto lah. Nah, mau cening. Iring ipun di déwané. Bah, cai Nyoman Karang, kéto masih cai Madé Tirta. Bah, sing suud-suud cai ngaé sakit atin wakéné. Kéwala tolih, apa punadian cainé jani? Mirib cai sing nawang nyén I Gedé Baso. Kéwala tolih nah. Yén sing becik jagat cainé. Yén sing benyah umah cainé, ngirdon waké Gedé Baso. Sandikala cicing pedang-pedang désa manyabda. Suara déwé manglun. Wireh Widiné suéca. Yén Gusti I Gedé Baso Gradana. Né jani, dija tiang ngalih balian né, anggon mabadi dia. Tiang pun ajak dadua, beli ajak dadua né. Ngalih balian, ditu di pondok. Yén nawang nyén nyak I Luh Sukasti. Seger. Nah, Beli. Tiang percaya ajak Beli bentar non utir. Lan jani Beli alih. Jadi tulung tiang alih ajak Beli. Baliané paling sakti, Beli. Nggih, Madé. Wénten, Madé. Aduh, tumbén kéné dang menang. Ini parekan balian sakti. Ngiring parekan balian sakti. Liu mancari. Ibi ubadin molas. Nah, jani gua gelumin balian. Jero, balian, jero, jani, jero. Wéh, kéngkén lah, kéngkén, kéngkén, kéngkén. Ada kéngkén lah. Ngiring, ngiring, jero. Nggih, mangkin jero lakar majamu. Urusan, jero, urusan. Tunjukkan, Jero. Nggih, nggih. Aku masih percaya bakal jero iki. Bo. Sakti sih jero iki. Cai ngelunin waké mai sing ada pasien, waké kan macelep tuh. Iya. Ini kita siap, Jero. Alihang ada pasien. Nah, ada pesuan di cai buat tengah kita. Cari kali ya. Ya, luar biasa. Biasa aja. Wah, joh saja nih Ratu Nani Pandian, pondok. Wah, Sugro Jero. Ayo, sugro. Iya, iya. Mlinggih, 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 mlinggih. Ya, aku ras tamu niki nya. Ayo, nggih, mlinggih. Tiang capati niki. Nggih, nggih, nggih. Mlinggih, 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 mlinggih. Wénten napi niki, wénten napi? Tiang, Jero. Wénten anak sungkan, anak sakit. Nah, coba lu cek. Kemudian lu jero tiang asal di keseleo limo. Ada. Pakai jam. Ada. Ayo. Tes, tes, tes. Ada, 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 ada. Ada. Ini jero. Ada lu. Ada dia. Kali tiang. Oh, sakti ini, sakti. Oh. Wah. Seger dah. Seger. Oh, seger. Ah, sampun, sampun. Nah. Iya, gitu. Anak sana aja. Nggih, Jero. Niki wénten anak sungkan di jero. Ah, ada malu, ngoceh malu. Ada, pasti nak istri sungkan. Nggih, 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 nggih. Wah. Sayangnya. Ah, iluh, iluh, iluhnya kadé. Pokoknya iluh. Ah, mantap nih, Balian. Silakan. Nah. Sing ada lén nih, sungkan sing ada lén. Ah, kéngkén, Pak Jero. Besik nih, besik. Nggih, besik apa? Tapi ini kan Jero, tapi. Aman ya? Ada. Nah, apa tuh ngerenang? Yén tuh ngerenang gitu. Yén né ulian sing ketrima. Hah? Alias cintané sing ketrima né. Asik. Né, suba jani. Nah, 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 nah. Suba. Nah. Ah. Ngapian, ngapian, duit, dah. Parakané suba nampak makin parakané. Aduh. Cai, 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 cai. Wayah né, wayah. Tut. Sing suud-suud cai ngaé banyak dini di jagat Banjar Sekar. Waké Nyoman Karang sing magirit. Marupa inatu ring dirah cai. Gé Nyoman Karang, kal nyabut jiwa permainan cainé. Antosan.